Kei te pukuriri ngā umanga kawe taonga i te pōpōroatanga o te kāwanatanga ki te whakatika i te huarahi i te kōaka o Waioweka ki Te Tairāwhiti, i raru nui rā i te ngahorotanga o te whenua ki runga i a ia i tērā marama. Hei tā ngā umanga kua roa rawa rātou e tatari ana, me te aha, 35,000 kiromita te tawhiti ake o ā rātou haerenga nā te katinga o taua huarahi. Nā, i Waioweka a Ngāhuia Wade. Kai te papahoro tonu te whenua, koinei te hua i tō mātou taenga mai ki te Waioeka. On the other side, you've got a road going straight over and you don't have to worry about that. Kai te puku te rae o ngā kamupene kawe taonga, ko tā rātou, he pōturi rawa ngā mahi whakatika i te rori. With the speed in which this has been fixed is, is it's snail pace at the best. There's, um, I've only ever, there's only one digger working here at the moment. I think we're doing this as fast as we can, recognising that there are costs to businesses and to the economy. Āe, kei te piki ake ngā utu e ai ki ngā kamupene. E ai ki tētahi umanga, 35,000 te rahi o ngā kiromita kua takahia e rātou mai te katinga o te huarahi. It's hard on the drivers, it's hard roads and, and cost wise it's very hard on the company. Our margins are very, very fine in today's world and we simply can't sustain this for too much longer. Ko tā Te Waka Kotahi. And we acknowledge it's a massive slip and we acknowledge that it is affecting the economy. The road user charges we pay to the government have increased by approximately 22,000 through no fault of our own. We should at least get our road users back, there's, there's no argument there. There's no consideration of compensation at this point in time. Engari āhea tuwhera anō ai te huarahi matua? We'll be open by the end of this week as long as those geotech reports stack up. Well, that's great news. I, I do hope that happens, but from listening to everyone talking today, everyone's being very cautious about making any firm comments. As long as we're together, everyone's going to be safe. Ko tā te Minita me te waka kotahi ko te kaupapa nui ko te oranga waka me te oranga kaimahi. Ngāhuia Wade, Te Karere.